Bro. Waduh. Angkatnya sampai seleh kita. Oh, buset. 2 jam baru naik. 12 kilo. Aja ini banyak. Coba itu. Udah kayak orok lele coba. Dapat di mana? Dapat di mana, Pak? Nah, ini di kali, Pak, mancing barusan, Pak. Ada. Ada. Mancing. Wah. Mancing di kali, Pak, bro. Waduh. Angkatnya sampai seleh kita. Oh, buset. 2 jam baru naik. Di kali mana nih, Pak? Di kali itu begitu. Oh, Sadang. Kali Sadang. Oh, oh. Nah. Kali Sadang coba. Besar men nih kan, Pak. 2 jam baru naik, Pak. Ini? Hari ini kita susah bener ya. Tuh. Buh, elah. 12 kilo saya timbang. Ini kalau mepes gimana nih, Pak? Buat ini mau 2 bulan baru habis. Liatin, Be. Oke. Totok kau lihat. Puh. Ini bisa bercerai lantaran totok pedak, totok lele ini mah. Iya, bener bener. Gede bener. Oke. Kita coba itu. Aduh. Aduh. Kita amanin dulu, kita amanin. Amin dah. Kita amanin dulu. Ya.